Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Ezekiel a ngan 12 a hme pakhat in 12 tiang. Bawipa bia cu ka sinah a ra phan i, Mipa, na umnak mi hi ral thawh hmangmi an si. Mit an ngei nain khua an hmu lai lo i hna an ngei nain khua an thei lai lo, zeicahtiah mi doh hmang an si. Cucaah mipa, an mithmuh hrimhrim ah chun ah lam ca i na herh ding kha i tim law khualtlawn ahcun i thawh tuah. Na inn kha na kaltak i an hmuh hngan ah ral tannak chungah na kal tikah hin annih nih mi dohhmang kan si ti kha an hei hngalh hmanh hnga maw? Na thil kha chuah hna law raltannak chung i a kal ding bantukin i tim. An hmuh hngan te ah chun ah tuah law cun zanlei ah cun an hmuh hngan ṭhiamṭhiam ah saltannak chung i a kal dingin na inn in i thawh tuah. Cun an hmuh hngan ah cun vampang kha pem law cu a pemnak chung cun na thilri kha kalpi hna. Cun khua a muih tikah na thil cu na liang ah i khinh law an hmuh hngan ah cun chuahpi. Cun vawlei kha na hmuh khawh nakhnga lo na hmai kha i khuh. Nangmah cu Israel mi hna ca i ralrinnak hmelchunhnak ah kaan ser lai, tiah a ti. A ka chimh bantuk te cun ka tuah. Chun ah ka thilri kha ka chuah hna i saltannak i a kal lai ding bantukin kaa tim i zanlei ah vampang cu ka kut in ka pemh. Khua a muih tikah ka thil cu kaa khinh i an hmuh hngan ah cun ka chuahpi. A thaizing ah Bawipa bia cu ka sinah a ra phan i, Mipa, Israel mi, khi dohhmangmi hna nih khin zeidah na tuahmi kha a si, tiah an in hal lo maw? tiah a ti. Cun a ka thawh ṭhan i, Mah hihi Bawipa Pathian bia a si, tiah chim hna. Hi bia hi Jerusalem khua i a ummi siangpahrang fapa le khika i a ummi Israel mi vialte caah a si. Nangmah cu an caah ralrinnak hmelchunhnak na si kha chim hna. Na tuahmi cu an cungah tuah a si lai. Annih cu raltannak le saltannak ah an kal lai. An siangpahrang fapa nih khan thil kha mui ah aa khinh lai i a chuahnak ding ca i an sermi awng khan a chuak lai. Amah cu ahohmanh nih an hmuh khawh nakhnga lo le amah zong nih vawlei kha a hmuh khawh nakhnga lo a hmai kha aa khuh lai. Bawipa bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Matthai a ngan 18 a hme 21 in a ngan 19 a hme pakhat tiang. Cun Peter cu sinah a ra i Cun Peter cu sinah a ra i, Bawipa, ka nau nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih voi sarih tiang kaan ti lo, voi sarih le 70 tiang na ngaihthiam hna lai kaan ti, tiah a ti. Cucaah vancung pennak cu a salle kha a cazin zoh aa timtu siangpahrang pakhat he tahchunh khawh a si. Cazin a zoh tikah talent 10,000 lei a batu kha a sinah an ratpi. Cu sal nih a leiba a cham khawh lo caah a bawipa nih amah le a nupi le a fale le a ngeihmi vialte a zuar dih lai i leiba a cham lai, tiah nawl a pek. Cu salpa cu a khuk aa bil i, Ka bawipa, ka zaangfah rih ko, a dihlak in kaan cham dih te ko lai, tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i a thlah hnuah a leiba cu cazin chungin a hlohpiak. Sihmanhsehlaw cu salpa cu a chuah lioah a sal hawi tangka 100 a rak batu kha a va hmuh tikah a or in a dih i, Na ka batmi kha ka cham dih, tiah a ti. Cu tikah a sal hawi cu a bok i, Ka ngang rih ko, kaan cham dih ko lai, tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo i a leiba a cham dih hlantiang thong ah a thlak. Cu thil cu a sal hawi midang nih an hmuh tikah an lung a fak tuk hringhran i an bawipa sinah an va kal i thil sining vialte kha an va chimh dih. Cu tikah a bawipa nih cu sal cu a kawh i, Sal ṭhalo, na ka nawl caah na leiba vialte kaan ngaihthiam dih. Keimah nih kaan zaangfah bangin na sal hawi cungah na zaangfah awk a si lo maw? tiah a ti. A bawipa cu a thin a hung i a salpa cu a leiba vialte a cham dih hlantiang thong ah a thlak. Nannih zong nan unau sualnak kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua i a ummi ka Pa zong nih cu bantuk cun nan cungah aan tuah ve hna lai, tiah a ti. Jesuh nih hi bia a chim dih in Galilee peng kha a chuahtak i Jordan varal i a ummi Judea ram ah a kal. Khrih thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, Hakha Service RV a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Tutan ah kan nupi nih a kan timhpiakmi Matthai thawngṭha bia dal 18 cang 21 in 35. Hi Baibal cacang hi a sau pah caah 35 te lawng kha kan rel lai. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun, cu bantuk cun vancung khua i ummi ka Pa nih nannih zong cu an tuah ve hna lai. Nihin tlangtar in ruahṭi le thazaang lakṭi kan duhmi hna cu zumtu nun cu ngaihthiam nun a si timi tlangtar in ruahṭi le thazaang lakṭi kan duh hna. Nifa kan nunnak ah kan cung a sualmi hna, kan cungah ṭhatlonak a tuahmi hna, ngaithiamnak timi hi ngaihthiam ding hi a har ngaimi kan zul khawh tawn lomi pakhat a si. Sinain kha vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin ah nangmah le keimah i zohchun dingah misual palhnak vialte, amah a thattu lila vialte, a ral hna vialte dawt le ngaihthiam in nihin ah kan hmuhsakmi Baibal kan zoh tikah nang le kei tampi kan hmu. Cun nang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih fanu fapa kan si bantuk tein a kan cawnpiakmi vialte hi nang le kei nifa zulh khawh kan i zuam dingmi hi a biapi ngaimi a si. Nia Peter nih a ra i kan Bawipa Jesuh Khrih sinah ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah selaw voi zeidah ka ngaihthiam lai a ti. Voi sarih tiang maw tiah a hal tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih si hlah. Voi sarih a si lo, voi 70 le voi sarih na ngaihthiam hna lai. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si, a ti. Peter nih cun voi sarih tiang khi unau pakhatkhat nih kan cung an sual sual a si ahcun ngaihthiam ding khi a ruahmi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun voi 70 le voi sarih na ngaihthiam hna lai, a ti. Khakha voi 70 le voi sarih kha kar i kan tuah tikah kan hmioh tikah voi 490 tiang ngaihthiam ding khi a va si ko. Sinain khakha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim duhmi si maw ti si ahcun a si lo. Ngaihthiam peng dingmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a von peh rihmi zei ti sin siangpahrang pakhat nih sal hna an rianṭuan ning kha zoh ai tim ee ti. A thawka te ah khan a salpa pakhat cu a sin ah an ratpi i tangka talent thonghra ai batmi pa kha sica a pe khawh lo caah a nupi siseh a fale siseh an ngeihmi vialte kha leiba chamnak ding ah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti tikah cu a salpa nih cun a khuk ai bil i zaangfah tein ka ngang rih tuah cham dih kan zuam ko lai tiah a nawl caah A bawipa nih a zaangfah i cu a leiba vialte cu a ngaihthiam dih a ti. Cu mipa cu a va chuah tikah a salhawi pakhat tangka tlawmte a rak batmi bah tu kha a va fuh i amah cu a tlai i a orh in a dih ee a ti. Na ka batmi ka cham dih a ti. A sal hawipa nih cun a khuk a bil i ka ngang rih sawh, cham dih kan zuam lai tiah a nawl ve ee. Sinain cu pa nih cun a duh lo a ti. Thong ah a thlah i leiba a cham dih hlan tiang cuka ah cun thong ah cun a umter. Cu kong cu a sal hawi midang hna nih an theih tikah an bawipa cu an va chim i an bawipa nih cun sal ṭhalo na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngei bantuk pe na sal hawi cungah na ngei ve awk a si cu, a ti. An bawipa a thinhung tuk caah a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah cun a thlah ee, a ti. Cucaah cun nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun Cu bantuk cu vancung khua i ummi ka Pa nih nannih zong an tuah ve hna lai. Ngaihthiamnak mi sualnak a ngaithiam khotu, ngaihthiamnak nun a ngeimi fanu fapa kan si cio nak lai. Nihin ah Hakha Service RV a ngaitu kan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe ko seh. Zumtu nun cu ngaithiam nun a si. Ngaithiam nun kan ngei cio khawh nakhnga Bawipa sinah bawmnak hal cio hna u sih. Ṭangmi an si te lai. Cucaah. ruat hmanh leibang kan va cio mi. Thihnak na ton ti ding khi mitthlam na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi sifak santlai lo hi an ngeihchun chawva te kha thih bul ah petu an si te lai. Cucaah phur law, ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si ni kha philh hlah. Miding mi ca ka ra lo, misual santlai lo ca ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, leivan ram kan si lai. Maw ka dawt unau, ṭha tein ruat hmanh, leibang kan bat ciomi. Thihnak na ton ti ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na Lai nunphung cheukhat. Sunparnak hlanlio Laimi bawilam. Hrangtiam AERTD kum 2005 ṭialmi cauk chungin lakmi a si. Siachunh. Siachunh awk caah dotlami sia a hau. Dotla timi cu tilim fa a si. A cal a de lomi, a pumpuluk in a nak cikcekmi a si. Lailei zanriah ei khim in mi an i ko i mi an tling pah cang ti khin zudin le lamkui an tuah colh. Minuar an um ahcun an rem hmasa hna. Inn tual chaklei kam deuh ah hren loin hri in an tlaih buin li le cantiang in an kah. Siahri tlaitu cu siachuntu pa i phun dirh lei in a nautatmi nih tlaih phung a si lo. Anmah tawngtham khotu pawl lawng nih siahri cu tlaih phung a si. Cucaah Lai khat ah mi an har deuh ahcun khual an cingla le an sawmrelmi mithiang kha an rawih tawn hna. Li le cantiang in an kah tikah a onh ahcun a kaptu pa chantawinak a si tiah an rak i ngiat tawn. Sia an thah hlan deuh i thla an cam khawh in an rak tuah ciami changvut dilkua kha sia cu an tuh. Cu hnu ah li le cantiang in cun an kah. Siachun hna chung caah varlung ah a chungchin tlingte he a dang tein an chumh. A hmin tikah khothlaban tangah thlacam tiphulnak an tuah dih in an theh hnu ah rawl cu an ei. Cu hnu lawngah mizapi kha rawl an dangh hna. Thaithawh zanlei ah voihnih ei a si. A leng i mi an hlehmi hna cu nifar kha a liang an pek hna i an pule kha a phui an pek hna i kawi kha a hrak an pek. A tufa le an pule pinah kawi zong nih zupu pu khat cio an thlawp hna i hi lio caan hi putu i dawtnak le kawifa i dawtnak an langhternak caan a si caah an i nuam ngaingai. Cuticun zankhat le nikhat hlasak le lamkuinak in caan an hmang. Zanhnihnak zapi ṭio hnuah arnak in an kilh i zan ah ei loin a thaizing nichuah hlan dei viva ah an ei. Bawite bawi, bawi forh. Bawi ai timmi pa nih aa timhlamh kha khuami zapi nih an hngalh dih hnuah bawi forh timi cu tuah a si. Chunthahnak inn pakhatkhat in nungak tlangval rual nih a bawi dingmi pa inn ah khuang le saki he zan ah an va fanh hna. A biana ah a bawi dingmi pa min kha Thang Ṭhio va si sehlaw nungak tlangval pawl an aumi aw cu Thang Ṭio bawi law bawi law tiah an aukhuan pah in an fuh hna. An rak thanh ciami a si caah an au an theih cangka in a bawi dingmi pa nih a ruava li le cantiang bawm kha ai chuah. An nu nih bukbau ai phurh i kal an i tim. Nungak tlangval pawl nih kal hlah u, kal hlah u tiah an tlaih hna i an thil kha an chiahter ṭhan hna. Nungak tlangval pawl kha zu an dah hna, vok an thah hna i zan khuadei an i nuam. Bawi ni. Bawite bawi hi nili a si. A nikhatnak ah tlangzam tuk ni, a nihnihnak ah sareu ni, a nithumnak ah lam ni le a nilinak ah cawngtin khah ni an si. Tlangzam tuk ni. Hi ni ah hin sia, na an thahmi kha a khuapi tein tlang an zam. Hi ni thawk in zudin le lamkui kha an thawk. Tlangzam zan ah hin an nifar nih vokthau sum nga nak hme lomi arsa an thah hna i sasir zong an ser. Hi zan hi an nifar nih an ṭa le an pa upatnak an langhternak caan ṭha bik a si. Sareu ni. Sareu ni ah hin vokthau pahnih thah a si. A ngan deuhmi sumruk hrawng kha bawireu ah an can i a hme deuhmi sumnga hrawng kha chiareu ah an tuah. Bawireu an timi kha bawite a bawi ciami lawng nih ei le hleh a si. Bawireu zu zong a thaw bikmi an dahpiak hna. Cu ni ah cun a bawi ciami le mizapi sawsawh a bawi bal lomi pawl thleidannak a langh ni a si. Bawite a bawi ciami nih an va zun mei, sumṭhawng mei an i tonh. Ṭhutnak hmanh zapi sin ṭhutter loin a dang tein hmun sang deuh ah an ṭhutter hna. An rak bawi hringhran ko. Lam ni. Hi ni ah hin an pule zong an nifar zong an lungtlin lonak an langhter ni a si i duhlonak langhter ni, sandahpiah ni a si. Cu a nuarmi an um ahcun heh tiah remh ni a si. Tuan i an remh khawh hna ahcun tuan ah laam cu thawk a si. A rem a harmi hna an um ahcun zanlei tlaipi hna ah laam cu thawk a si. Mi an rem khawh hnu in zanchunh kha an thah. Sia kha changvut an tuh i thlacam tiphul hnu ah li le cantiang in an kah. Sia cu a pa a si lai i dotlami a si lai. A ki zapeinak sau deuh te a si. Kutkhihnak caan zong hman khawh a si. Siahri tlaitu cu mithiang le mithiam lawng nih tlaih phung a si. Zanchunh a thih hnu ah carcang biak ah an kal. Carcang timi cu khuapawng, rikung asiloah lungtumpi umnak hmun ṭha pakhatkhat a si. A bawimi paoh nih cuka ahcun va biaknak hmun a si. Carcang biak ni laam ni ahcun an nupi kha a sam an phiar. Samphiar zu zongah a thaw bikmi an i ring. Samphiar ni ahcun nifar nih zureu an i ring i samphiartu pawl kha an dinh hna. Samphiar khawh hnu ah lukhimh he, ṭhihni he, ṭhiṭial rual he, ngun khikhiang he an nu kha an thuamh. Anmah chung a tawngtham khotu hna chungin nungak note kha kutke ṭem ciami arhli senpi nurel in an phurhter. Mah kha derel phur an ti. An pa cu biarpi aa kaih, cawngnak puan aa eih, bawngpi ai dirh i li le cantiang he aa thuam. Cu hnu in khuang le dar he, darchawn he an pok i mizapi nih carcang biak ah an zulh hna. An phak tikah rikung asiloah lungtumpi cu an hel i an laam. An tlun lai ah an nu kha a kehlei kut hmang in ngun khikhiang in arhli sen cu a thahter. An tlun hnu khuamuih tiang vanpar cu an hel i an laam ṭhan. Cu dih in vokthau khuatla kha siahri tlaitu pawl nih khan an tlaih i a bawimi pa nih thlacam tiphul hnu ah a thah. Khakha khuangkung thah an ti. Cu hnu lawngah laamnak i an hmanmi thilthuam vialte kha an fim. Aa nuammi pawl cu khuang le saki he zankhua an dei. Chawngtin khah ni. Chawngtin khah ni hi a donghnak ni a si i zanchunh sa le khuangkung thah ni voksa kha ei ni a si. Sathah zong a um ti lo i eidin le nuamhhnaih sawsawh a si ko cang. Bawi chung i an thahmi sa lakah a lung le a la pawl kha bawikun ulhnak ah an hman. Chawngtin khah ni a thaizing in bawikun ulh aa thawk. pa ngakchia pawl kha vapel le rapchiah an fial hna i kha hna chaihmi le awhmi zu le va hna kha an phaw an hawh hna hnuah an ṭhit ṭhan i favai an rawn i an phih ṭhan. Cu hnuah vanpar ah a rualrual in an thlai hna. Va lakah a tlam a tlintertu cem cu chimbuh, cinhrang, thliahhniar le vazun hna an si. Upa pawl nih vanpar ke velchum in hnaikhiah cehcheu kha zun in an ṭawn i an kulh. Mah kha kawmkulh an ti. Bawikun ulh cu ni 15 tiang a si. Bawikun ulh chung cu khualtlawn, lamlit le rianhrang ṭuan lo phung a si. Cakei fim, safim. Cakei fim hi nithum chung tuah a si. A nikhatnak ah salu lak ni, a nihnihnak ah thengphan ni le a nithumnak ah laam ni a si. Salu lak ni. Hi ni ah hin cakei lu an rak chiahnak khan an lak i khuang le dar he bual ah an kalpi. Bual an phak tikah cakei luro kha rikung ah an thlai, an bah. Cakei fimtu pa kha saluro cu an kahter i, "Ee, amah nih a kah, nu nih a kah," an ti i a sam kha a hnulei ah an leh hnuah inn ah an tlunpi. Inn cungah kaiter loin ṭumbut ah pher an korpiak i cuka ah cun an riahter. Salu lak ni ah hin thah awk sa cu an thah dih. Na, sia an thah i vok cu nu caah thau khat, pa caah thau khat an thah. A zat lo ahcun an thah chap. Thengphan ni. Hi ni ah hin hnaikiah cehcheu kai awk ṭha tein zau nawn tein an donh i zun in fek tein an ṭawn. Zudin, laam le hlasak tu cu amah le a sining tein inn ah cun anmah nuamh in an i nuam. Laam ni. Laam ni ahcun samphiar a si i samphiartu pawl caah zu thaw bik kha an nifar nih an i rin. Zupu he zureu he samphiar pawl kha an dinh pah hna. An pa he an nu he ṭhihni an fenh veve hna. An pa cu angkirang circer te, bansau an hrukter. Lathlur an putter i a hngete ah an thlaih. An nu cu lukhimh he, maimawkor he, ṭhiṭial rual he, ngun khikhiang he an thuamh. Cu hnu ah inn in an pawhpi hna i khuang le dar he, nu he pa he, tar he no he an zulh thluahmah hna i bual ah an kal. Changvut dilkua an i ken. An hel dingmi rikungpi hram ah lungpher an rak phah cia. Rikung an hel pah cun an laam i hel khat a tlin paoh ah cakei fimtu pa nih khan changvut dil khat cu lungpher cungah a chiah i ṭheng cungah cun a laam. A laam pah in cakei mitkuak kha lathlur fung khan a sawh. Changvut dilkua a dih hlan chung laam a si. Changvut a dih tiang cakei mitkuak voikua a sawh tinak a si. Kha chungah khan nungak tlangval pawl cu khuang le saki he heh tiah bual ahcun an rak laam ve ko. Cu dih cun innlei ah an dihlak tein khuang le dar he an kir i nungak tlangval pawl cu heh law heh tiah an laam cu an peh colh ko. An nu le an pa cu thuam kha an chiahter hna. An pa tu cu a thar in lupawngpi ai dirh, biarpi ai keih, congnak puan aa soih nawt, phaw le naam ai lak i tual ah a laam. Khakha kaiterh an ti. Cakei luphum awkah an pa cu khuang le dar he khuamui lai hrawng ah bual tiang an zulh. Cakei lu a kalpi lio ah pa ngakchia pawl nih thing le lung he kawmfo in an i chehter. Cakei lu a va phum chung vialte bual ahcun khuangdar cu an chaih peng. A phum dih in inn lei ah an kirpi. Khatikhan nungak tlangval pawl cu ṭio zat tiang an laam i an i nuam. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.